pamahbit tiang, alias tiang Adi Dané, konen pembentuk belakang. Nggih, Ratu Ida Dané, bapak-bapak kami. Jadi, sampun tiang mamargi, nyarengin indik semeton pecalang ini, untuk utama niki iuran penduduk pendatang menetap niki. Jumlahipun niki 58 rumah niki. Tuh. Sané polih duduk titiang wau 48. Kendalanya niki wénten, duduk niki wénten kalangan kematian, wénten wénten kosong, tidak ketemu, bahkan tiang sudah tiga kali memanggil. Nika nanti tiang susul setelah ketoyan niki, karena napi wastane, penduduk pos nika untuk bulan 9 niki durung. Nika jumlahipun dapat titiang penduduk menetap nika 7.200.000 nika. Dengan jumlah penduduk nika 48. Nika kotor durung 5 persen nika. 15 persennya. Kos lokal nika polih titiang 310. Nah, masih banyak ada yang belum dipungut nika. Kos luar nika 915. Nah, nika. Jumlah nika 1.225.000 nika digabung tiang, ditambah kontribusi 750. Dadosnya setelah dipotong 15 persen nika, pemasukan penduduk menetap nika 6.120.000. 6.120.000. Setelah potong 15 persen, kos sama kontribusi, pemasuk nika 1.699.000. Gitu. Jumlah sami pungut titiang 7.819.000. Nika sané sudah masuk rahina mangkin sampun setor titiang ring bendahara ini, sebelum ya. Nika juga titiang ini, nika kepirange niki sareng-sareng saja niki wénten masukan ring kos mangda ngarianan kartu ngéten. Santukan titiang ada beberapa pang telu alih wénten, gitu. Makanya wénten kartu, mungkin dia bisa nitip di kartu nika. Nah, itu pemasukan dari yang bersangkutan, gitu, ya. Jadi yang kita sampaikan kepada pengurus ini, mangda ngarianan kartu dan santukan titiang bisa pang telu pang empat yang mamargi, terutama semangku nika agak jauh, gitu. Itu kemanten, nggih, menika sudah titiang uningayang, nggih, duéné dané, mugi-mugi depan niki bisa lebih baik. Ini galah pada titiang. Tetap anggap kami ini sedang dalam pekanan. Inggih, khususnya ajeng Pak Ketua Penduduk Pendatang, apapun kontribusi ke banjar niki atas pungut-pungutannya. Inggih, tiang lantur niki ke acara angkas dulu. Nggih, petugas, terus. Nggih, semua nggih kala dua tiang, tiang nggih. Mangkin titiang jagi ngaturang penjelasan bulanan nglantur niki penjelasan piodalan kasarengin pawicanan nggih. Uang masuk kas semeton banjar dumun niki bulan lalu niki 25.419.900 rupiah. Mangkin wénten uang masuk distribusi air dan setoran penduduk pendatang 1.690.000 rupiah. Punia penduduk pendatang yang menetap 6.120.000. Dadosan 320.000. Iuran pengenduh sané nunas sayang niki 2.000.175 rupiah. Punia Ida Bagus Aji Mangku niki 500.000. Punia dari Bapak BPD kita, Pak Kadek Sarwa, 500.000. Iuran bulanan 2.930.000. Niki daweg sebelum medal niki, titiang sareng pengurus niki makarya kan nggih. Penggalian dana niki nggih. Cuk penggalian dana niki, untuk medalan niki, ngemulihang 5.051.000. Dadosne wenten uang masuk niki 19.286.000 rupiah. Dina masuk 19.286.000 niki, gabung jang niki dumun niki sareng kas dane dumun 25.419.900, dadosne kas anggen nyanggra odalan niki wenten 44.705.900 rupiah. Mangkin dan uang keluar nggih, penjelasan. Bayar listrik dan air 59.000. Bayar sampah bulanan 30.000. Banten Pertama Tilem bulanan niki 200.000. Jasa tukang sapu ring banjar 300.000. Niki jasa buat SKT nggih, ampun pragat niki nggih. Ya, kasih 300.000. Beli tabung gas 210.000 nggih. Tabung gas niki ten wenten ring dapur nggih, tumbas tiang mencik karya nggih. Biaya pemilihan kelian dinas 2.676.000 rupiah. Buat asakan niki delapan sami niki, tur melas pintu gerbang 2.500.000. Biaya odalan dan pawintenan 28 orang niki 10.605.000 rupiah. Untuk dana sakit niki empat orang niki 2.400.000. Dadosne mangkin nggih, yang sakit ring bulan niki nggih, I Ketut Kantor, yang kasih 600.000. I Ketut Suka, Pak Pemamin niki nggih, yang kasih 600.000. Ni Nyoman Rai Rayu Tri Putri, niki anaknya Pak Made Wardiasa niki, yang kasih 600.000. Ida Ayu Made Almira Arifami ring Griya Lanang nggih, 600.000. Kan nika dadosne 2.400.000. Mangkin pengeluaran untuk bulan mangkin 19.280.000 rupiah. Wau wenten kas 44.705.900 rupiah, dikurangi 19.280.000, dadosne Ida Dane Banjar mangkin madué kas 25.425.900 rupiah. Nggih, apunika dumun, malih bebos sing wenten takenan ngiring ring Darma Tula nggih. Nggih, inggih galah tiang atur lagi denten ada. Nggih, semua untuk penerangan kas dulu ini. Hari ini tiang lantur pengarah saking titiang dan dinas Dewan Adat. Niki pertama niki tiang nganti juru arah nggih. Ané balé niki I Nyoman Gangga, kinten nggih? Nggih. Ané aran loran niki Kadek Agus Parama Wibawa. Niki anaknya almarhum di Suarsana. Nggih. Inggih. Suksma niki, yang mungkin ngicén pawarah-pawarah. Angka pertama niki, matur suksma titiang majeng ring krama banjar Munggu sareng sami, sampun mencontohkan piodalan ring banjar niki sampun mamargi antar. Titiang matur suksma banget niki, ya, tatkala titiang piwastane, pelih tiang ngomong, pelih tiang melaksana, titiang nunas geng sinampura. Nggih. Pangabénan niki, titiang matur suksma banget niki, santukan Pertama kali niki ring Banjar Munggu ngaryanin upakara ring banjar. Sampun mamargi antar becik ke biasane aman niki. Sampai ke setra niki mungutang niki. Ampun lancar niki. Suksma banget niki ring taman titiang, terutamanya niki ring Anggrek 1 2 sampun membantu niki lanang istri. Sedereng kegiatan niki kulkul memunyi, niki Anggrek 1 2 sampun mamargi niki ring banjar ngaryanin upakara, lanange ampun ngaryanin ulam niki, nyate niki ring banjar. Nggih, suksma titiang majeng ring Anggrek 1 2, dan sane magenah ring Bapak Haji niki. Titiang nunas niki selanturnyane, mangda napi wastane ring upakara-upakara niki mangda napi wastane mamargi antar sakadi ane ampun lintang niki. Terutamanyane Anggrek 34, Anggrek 56. Niki durung mamargi, santuk niki durung wenten. Titiang nunas niki. Nggih, titiang. Nggih, kok boleh, ya. Titiang nunas niki ring Anggrek 1 2, 34 niki, mangdane ngaryanin pengurus niki. Nggih. Santukan niki ring Anggrek 56 sampun wenten kepengurusan niki. Tiang miragi niki ring Anggrek 1 2 sampun membentuk pengurus niki. Tiang saking Anggrek 34 mangdane membentuk kepengurusan. Nggih. Nggih. Asapunika saking titiang. Inggih, lantur tiang mangkin saking amale bos-bos, napi ke kapipagan ring Rama Tula nggih. Niki tiang cuma datang-datang temuan niki. Tapi karena kesan-kesan niki. Titiang lantur mungkin saking tiang dinas duene. Ampura niki, PLT duene minab alang niki, santukan rahina mangkin sampun ring kantor desa niki serah terima niki, karena niki ring banjar durung banjar duene, napi istilahne mirengan niki, santukan serah terima nika ring kantor desa. Niki, suksma majeng ring Pak Ketua niki, Pak Ketua Panitia Pemilihan dan Dinas, sareng anggotanyane, santukan niki sampun dibubarkan niki panitia ring kantor desa. Santuk niki kan kocap malih bubar ring banjar, santuk ring desa sampun dibubarkan niki panitia pemilihan kelian dinas duwe nggih. Nggih, titiang lantur niki arahan saking kelian dinas duwe nggih. Nggih, galah diangkat. Galah, sane katiba ring titiang saking mangda acara. Sadurung titiang niki matur-matur, paguyuban titiang, sarengin semeton titiang, krama banjar sareng sami ngiring. Iraga sareng sami ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, punika taler majeng ring sesuunan sane malinggih-linggih ring kahyangan puniki, dumugi napi sane dados unteng tujuan ring rahina acara ring parum rahinane mangkin puniki, dumugi manggihin karahajengan lan karahayuan tur manut ring tetujon raga rapet mangkin-mangkin. Malarapan antuk pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, sane wangiang titiang Bapak Manggala Adat sareng pengurus sami, sane wangiang titiang Bapak BPD sane sampun nyarengin, punika taler Bapak RPM sane prasida rauh ring rahina mangkin, punika taler majeng ring semeton krama agung Banjar Munggu sane prasida rauh ring rahina mangkin puniki, sane tresna sihin titiang. Titiang sampun sah dados kelian dinas ring Banjar Munggu puniki per tanggal 2 September kemarin. Untuk pelantikan sudah dihadiri oleh kelian dinas sareng Bapak Panitia sareng anggota kami. Semua untuk Bapak Panitia sampun memutuskan pemilihan kelian dinas ring Banjar Munggu. Sehingga titiang sida terpilih, lancar, terus sida ngayah ring banjar mangkin puniki. Inggih, untuk enten ampura dumun niki, waktu niki sempat tiang info ring grup, masalah-masalah wénten bantuan BLT untuk disabilitas, sedurung tiang sah, nika sampun tiang margiang atas persetujuan dari Bapak PLT. Nika tiang dikasih wewenang sambil tiang belajar. Dan semua nika tiang input sudah dengan sepengetahuan beliau. Jadi nika. Inggih, ané terus tiang lanjut niki untuk data disabilitas, waktu niki nika data nika sampun rauh dari pengajuan sebelumnya. Artinya tiang nika cuma melanjutkan program dari sebelumnya nika, yang terdata di Banjar Iraga ada lima orang yang disabilitas. Disabilitas niki untuk bantuannya niki tiang tekankan memang cacat dari lahir nggih. Nah, untuk data nika memang udah keluar. Yang keluar nika lima orang. Yang pertama, Komang Widada, ada kénten di jiwa ragané kan kénten sungkané. Kénten Mek Putu Suami, wénten ring fisik, pendengaran, utawiné nika kénten sungkané. Untuk Utut Jiwana, wénten cacat fisik ring tangan, kénten penjelasan niki, sareng malih siki, Mek Man Setiawati, kénten wénten kehilangan cacat fisik kénten ring tangan. Nggih. Niki program niki tiang lanjutkan memang dari kénten pengajuan sebelumnya nggih. Jadi nika sané pertama. Sané pertama, ané sané kaping kalih niki tiang sampaikan untuk data memukul massal niki, kegiatan acara memukul massal ring désa. Nika puncak karya tanggal 21 September. Oktober nggih, Oktober nggih. 21 Oktober niki, yéning wénten, tentu ida dané titiang, dané madué, ané jagi nyarengin makatah, matelu bulanan, utawi mabedik, niki pendaftaran masih dibuka sampai akhir bulan September niki. Info dari Pak Kel waktu rapat terakhir tanggal 27 Agustus kemarin. Yéning wénten jagi mendaftar malih, bisa japri ke titiang, untuk koordinator niki ring banjar niki untuk pelaksanaan memukul massal niki. Kemarin titiang diminta sama pengurus yang panitia dari memukul massal niki harus ada koordinator dari setiap banjar. Karena yang nika harus ditunjuk yang mempunyai sawa atau mempunyai yang ikut inilah, istilahnya keluarganya ya ada yang sangin kata. Jadi tiang tunjuk Bapak Made Tika kemarin langsung Made ke selaku koordinator di ring banjar. Jadi nanti untuk ke depannya niki lah dalam pelaksanaan karya niki bisa koordinasi langsung sama Pak De, sareng tiang dan Pak Prajuru Adat juga nih. Inggih. Untuk berikutnya nika, untuk rainan niki, wénten kénten uparangga saking désa, minimal pengajuan untuk uparangga niki 10 hari sebelum hari H. Nanti 10 hari sebelum hari H nika bisa koordinasi dengan titiang, dengan persyaratan KTP sama KK kemanten. Yang kénten niki santukan untuk kénten nika data dari sebelumnya, yéning wénten ida dané titiang nénten durung polih niki setiap rumah nika untuk uparangga untuk 2025, pengajuan nika sampun ditutup. Nanti kalau ada pengajuan baru, nanti bisa 2026 baru tiang bisa sampaikan malih ke APBD untuk anggaran tahun 2006, baru tiang bisa masuk nika. Punika taler untuk niki bantuan yang wau niki, untuk bantuan 2 juta di Hari Raya Galungan. Niki tiang menjalankan program yang sudah diajukan sebelumnya. Jadi untuk pengajuan yang 2025 niki dadosnya ampun ditutup. Kalau wénten warga titiang yang masuk kriteria seperti yang info kemarin di grup, yéning durung wénten terdata, Nanti tiang bisa ajukan ulang ring kénten 2026. Mudah-mudahan niki 2026 program niki tetap wénten dan tetap berjalan seperti nika. Kalau sira sané madué sanak keluarga sané sakit, utawi untuk aktivitas sehari-harinya harus dibantu, ngajeng untuk MCK katanya harus dibantu, nanti bisa diajukan nggih info ke titiang bahwa mempunyai anak keluarga yang untuk aktivitas sehari-harinya memang harus dibantu. Nika bisa diajukan untuk dapat bantuan. Nika wastanipun bedridden bantuané. Untuk 2025 niki sampun tutup niki. Untuk pengajuan berikutnya mungkin 2026 baru tiang bisa usulkan kembali. Nika. Karena semua program-program yang ada di desa niki untuk tahun 2025 sampun ketok palu sedangin toh sampun sah, artinya untuk penambahan yang akan mendapatkan bantuan itu ampun tutup. Nanti di 2026 baru bisa tiang ajukan kembali sedikit. Nggih, kurang lebih seperti nika dumun tiang bisa sampaikan untuk malam hari ini. Kirang langkung titiang matur, ugrayan titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih. Suksma majeng ring dinas. Untuk niki sampun wénten niki PLT duéné. Oh, yang nunas. Inggih, matur suksma niki majeng ring Jero Mangku Adat. Antuk galah dipun niki titiang. Sadurung titiang matur, wénten wanti-wanti nunas ica ring Ida Sesuhunan, sané ring Pura Banjar Munggu, dumugi ring rahina mangkin puniki jagat Bali mawasta totoyan pagembesi, dumugi sareng sami ngamolihang karahayuan, selamatan, matur puja bakti karo. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Majeng ring Jero Mangku Adat sané suksma titiang, lan pengurus banjar, sareng sami, sami suksma titiang, majeng ring manggala dinas anyar, sané wangiang titiang, majeng ring Bapak BPD, sané suksma titiang, majeng ring nénéning wénten ngrauhin ring tim panitia pelaksanaan pemilihan sané dumun, sané suksma titiang. Titiang ring rahina mangkin puniki wantah wénten atur tatkala titiang dados PLT ring Banjar Munggu kalih dua bulan, Juli, Agustus, ya. Juli, Agustus niki ring Agustus per tanggal 29 SK-nya sampun medal. Pelantikan tanggal 2 September. Nggih, nika sampun mangkin Ratu Ida Dané sareng sami sampun madué kelian dinas anyar dan sampun sudah terlatih. Astungkara, ragané tiang sudah pantau selama menjabat beliau baru, ya, barulah dibilangnya, tapi sudah tahu sisi jalan apa yang terbaik untuk Banjar Munggu. Niki titiang wantah bisa membantu wénten ragané dados manggala dinas baru dumugi bénjang pungkur mamargi napi sané kayunan Ratu Ida Dané sareng sami tatkala ring bebanjaran wénten sané wau godar sampun akéh majeng ring manggala dinas titiang mirengang atenga wénten wau nika, manut sané katur ipun wau. Titiang tatkala ring pamargi ring dua bulan puniki, titiang nunas agung pangampura majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami krama Banjar Agung, Banjar Munggu niki, tatkala wénten pamargi titiang ucap atur titiang nénten manut ring arsa ring Ratu Ida Dané sareng sami, banget nunas titiang agung pangampura. Niki satukan titiang dumun meminta memilih panitia ring Banjar Munggu. Ritatkala ring pamargi ring dinas tanggal 2 September kemarin sampun disahkan dibubarkan ring desa dinas. Ring rahina mangkin puniki majeng ring Bapak Ketua Panitia, titiang penyampaian gede. Ring rahina mangkin niki titiang ring Banjar Munggu kemarin mengesahkan panitia punika ring Parum Sane Becik puniki ring rahina puniki pinanggal tanggal 10 September 2025, panitia pemilihan perangkat pelaksana kewilayahan titiang bubarkan secara sah. Jadi, panjang ring Ida Dane, krama sareng sami, krama agung Banjar Munggu, malih titiang matur malih pisan, titiang nunas agung pangampura, majeng ring Ida Dane krama sareng sami, ritatkala wenten ring titiang malih pamargi iwang, titiang nunas banget agung pangampura. Inggih, asapunika sane prasida atur uningayang titiang majeng ring Ida Dane, sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, galah wantah titiang. Suksma. Inggih, ring Dinas Dharma Yasa, mangda ten surut-surut niki ajahin di niki dados dinas. Inggih, suksma. Tut. Inggih, titiang nglantur arahan saking Pak BPD. Inggih, inggih galah. Yang Sadurung titiang wenten atur akidik puniki, ring sareng sami, nunas ica ring sesuunan, ring Pura Melanting, dumugi napi sane kapiang nemu rahayu sareng sami. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dane krama banjar sareng sami. Titiang kapertama puniki ring Bapak PLT Banjar Munggu puniki, Pak Rai Arnyana. Kapertama titiang ngaturang suksma ping banget puniki. Apa yang menjadi hak-hak dari krama Banjar Munggu, mangda semuanya niki terpenuhi. Sehingga apa yang menjadi keluhan di bawah puniki menjadi utama ring pengurus sami puniki. Nah, terutama tadi wau sami sampun mamargi uparangga. Nah, nika minab titiang sane dumunan wenten sane ten polih ngiring mangkin ke depan. Sane minggih niki ring Pura Melanting, ring Pura Pangulu, ring Banjar, napi sane kapiang, napi sane kaulati, mangdane mamargi antar, sida sidaning don, malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Mapidaweg titiang majeng semeton krama banjar sareng sami. Duk ne sampun langkung, duk tanggal 29 Agustus punika titiang sampun menyampaikan indik sosialisasi terkait dengan pararem pangadegan bendesa adat lan prajuru desa adat Desa Gulingan 2025-2030. Nah, nika sampun mamargi antar ngantos mangkin sampun pinanggal 10 puniki. Duk tanggal 8 September puniki, titiang taler nyarengin parum ring desa wantah menerima berita acara saking suang-suang banjar ring 13 banjar. Mangkin sane purun titiang uningang ring krama semeton sareng sami, ring desa mangkin wenten calon wenten tuah papat. Saking Kangin, Pak Made Sutarma, Babakan Kangin. Kaping kalih ring Banjar Tengah Gulingan, Tengah Kaler, Tengah Kelod, Bapak Putu Sukayasa. Kaping tiga ring Banjar Lebah Sari, incumbent, Ida Bagus Gangga. Kaping empat nika saking Batu Lumbung, Klian Adat Batu Lumbung, I Wayan Suwerta. Nah, nika sane purun titiang uningang pamargi-pamargi sane jagi ngamiletin ring pangadegan bendesa adat due. Niki ring tanggal 10 dinané mangkin puniki, niki minakadi verifikasi lamaran-lamaran calon-calon inucap. Ngantos untuk sampai tanggal 12 puniki, nika batas waktu lamaran, kelengkapan-kelengkapan lamaran yang harus dilengkapi oleh calon-calon punika. Wus punika ring tanggal 13 nika wau ditetapkan menjadi calon. Nggih, menjadi calon pangadegan bendésa adat. Nah, sakadi sané sampun aturang titiang, pamargi-pamargi sané jagi ngamengah puniki ring tanggal 21 nika wantah pemilihan secara umum. Mangkin suang-suang banjar sané jagi nglaksanayang nika serentak saking jam 8 pagi nglantur selesai, nglantur jam 12 siang. Nah, nika sané purun titiang aturang, kaping kalihné titiang ngaturang suksma antuk galah sané kapica ring déwék titiang jagi ngaturang ngayah. Duaning pamargi ring désa niki sakadi atur kelian dinas dué sareng taler atur Bapak BPD niki wénten acara mamukur ring désa, matatah, mapetik, telu bulanin punika. Mangkin titiang nunas ring semeton sané jagi nyarengin mamukur, mapetik, matatah punika, mangdané lédang ngaturang titiang telepon, nama, dan penanggung jawab. Mangdané mrasidang dalam satu sisi pamargi-pamargi puniki mangdané sida antar untuk koordinasinya. Nika sané tunasang titiang ring semeton krama sareng sinamian. Wantah amunika punapi nyén malih nglintang ring tanggal 13 puniki jagi penetapan niki matur titiang penetapan calon-calon ring pangadegan bendésa adat punika malih titiang wénten atur-atur sareng semeton krama sareng sami. Wantah amunika purun titiang aturang galah mangkin puniki sidang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Galah waliang titiang. Titiang nunas galah niki malih Gedé untuk menyampaikan tadi tiang iwang Gedé lupa menyampaikan kénten untuk penduduk pendatang niki, masalah penduduk pendatang titiang nunas mangda semeton sané madué kos-kosan atau tempat tinggal yang disewakan niki ring lingkungan wilayah raga mangda tetep koordinasi sareng titiang ritatkala wénten ring genah atau tempat kosnya punika wénten penduduk yang baru datang atau keluar. Mangda prasida tiang buka administrasikan untuk yang datang atau non permanen niki wajib untuk memiliki surat domisili non permanen. Nanti kalau wénten penduduk pendatang nika yang baru, bisa yang langsung info ke titiang, nanti tiang bantu buatkan administrasinya. Seperti itu. Malih yang nomor 2 niki untuk data yang masalah mamukur niki yang disampaikan Pak Mangku wau. Untuk nika datanya nanti tiang akan buatkan. Udah tiang mempunyai soft copy-nya nika tinggal tiang menyerahkan. Sapasira semeton-semeton iraga ané nyarengin, matatah, mamukur, mapetik ring acara mukur masal ring désa niki. Nanti untuk datanya nika tiang tinggal serahkan Pak Mangku nggih. Nanti bisa soft copy atau kéntennya fisiknya nika. Nggih. Selanjutnya niki rencana titiang sebagai pengurus baru niki sareng manggala adat duéné ring 2026 niki untuk rancangan APBDes désa niki, RKP nggih. Tiang rancang niki untuk napi wastané, biasané pertama jagi ngrereh alat-alat seperti kita kompor, kursi, santukan kénten raga niki sampun akéh rusak. Bila perlu kéntené tenda menyang santukan mangkin kan raga sampun makarya ring banjar. Pengalaman yang kemarin niki secara pribadi tiang lihat kita banyak kendala di alat-alat seperti perabot-perabot untuk memasak. Jadi untuk tahun depan 2026 niki, tiang usahakan nika yang akan tiang perjuangkan dumun sareng pengurus duéné, mangda raga di banjar niki makaryan aman, alat-alat lengkap, dan malih cacak-cicing artinya kendala. Dan paling sekali kena seperti pengalaman kemarin nika. Inggih. Niki pengalaman kemarin, Pak, tiang nggih, untuk pengabénan niki. Tiang lihat di sétra kemarin nika cuma anggrek dan beberapa semeton kémanten ring sétra. Punapi pamargi selanjutnya niki? Tapi nika kalangen ring sétra nika. Nggih, boleh, wénten. Mawuwuh tadi semeton, niki untuk depan, titiang yang oleh 34, nih, kan wénten sampun pembagian-pembagian anggota nika yang jumlahnya hampir seimbang. Nih, dados nika, ada beberapa karang yang diarahkan, sedangkan yang berdomisili di Pakuaji. Contoh, Pak Dedi Lut niki, Terone Pak Suartana, ané Ayah Sira, ané di Pak Eden, Rumah Gede Wirawan Sira, patut anggén titiang kénten. Dumugi ke depan kita ngecek anggota-anggota siapa-siapa, dan patut double ayah nih. Kita meluruskan anggota-anggota yang kita. Cewek. Kita mantan. Cewek tuh ngerek cewek. Iya, Pak Man. Wénten malih urusan. Tapi tiang cawis niki. Iya, iya. Sinampura, Pak Priananda, duaning niki saking dumun, nah, sampun ja kénten matangi niki santi dué. Nah, nika sampun mamargi antar, becik, kaping kalih titiang ngamanah puniki dumun nak wénten pamargi, sakadi geguntangan. Nah, nika manah titiang mangdané geguntangan dué niki mangdané matangun tu malih niki kénten. Karena satu alat sampun wénten. Kaping kalih, kasaran titiang niki seka santi sampun wénten. Kaping tiga né seka gong sampun titiang polih sampun, artiné mabaosan sareng sané seneng lah, kalau titiang kénten ring pamargi puniki, sampun titiang sampun naler madabdab, sampun ring seka gong sampun wénten asa sané jagi nyarengan. Nah, nika manah titiang, napi yén sakirang-kirangné ring kénten niki, geguntangan niki, titiang nunas pamargi sareng pengurus utawi banjar. Iya, semua berarti. Niki dia cawis semua, nggih. Niki, saking Pak De Suradika, niki masalah TV niki. Yakti niki. Kan wénten niki krama banjar ring sétra niki dibi. Tiang, Pak. Né wénten nika tiang kepengurusan saking, dari Anggrek satu dua. Niki kemat kan manah tiang niki, ané tios banjar niki, nah. Santuk niki PKK duéné niki sami suud maprasita langsung nang tiang kan nepuk niki, tiang alih seka sareng kurang tiang. Ada luar PKK, pokoknya mulih si itu punya tiang, karena tiang ten nawang. Ada kurang mulih tiang di Bantilan ten wénten PKK kari gitu kan. Niki tiang nunas, sareng PKK niki badé nggih. Tapi ya wénten ring PKK niki. Lanang istri pang padang niki pamargi punapi. Inggih. Yén PKK kan subak kedah saya mumpung lah kedirian niki ada sekedek itu banyak lain tuh. Inggih, Pak De. Titiang nunas niki, ukuran niki malah mudah-mudahan kan wénten niki nggih. Titiang nunas niki, ukuran niki sapa sira ja wénten kala ingkar, ritatkala wénten di sétra, titiang nunas ampunang budal dumun, nggih. Titiang nunas ring seka gong, niki urusan maprasita ring banjar seka gong, lulusan ke sétra malih. Nggih. Niki, yén niki, punapi niki? Jagi dosén tiang niki, nggih. Nggih. Pang becik tiang niki, pang ten, kénten niki, berat sibak niki, kénten. Kénten niki, satu niki, dibi niki, tiang ten makesiab niki, mara tiang ngelod niki. Ayang muani ini kan wénten niki. Wénten niki wantah sekali kan niki. Niki Putu Dasro sareng Madé Selakyana wénten niki ring Hetro niki. Nggih, nika tunas titiang. Hari ini yén saking dumun niki titiang nanan niki ring Setro niki sampai uwusan niki ring Setro. Sampai uwusan nuduk galih sampai nganjut niki nak sinareng sané tiang nganginan. Dap tiang nyareng niki ngangin niki ngeten. Nggih. Pokoknya niki ritatkala ring Setro niki titiang ngosén nggih. Nggih, amun niki titiang catet niki. Itu tergantung permintaan keluarga. Bisa digambar berikut. Nggih, indik yang kedua niki, Pak Man Rai Sidana. Niki indik anggrek niki. Masalah ring rumahnya Pak almarhum Pak, sira sané Mandi Wirawan niki. Arika sané ngaluk nika Pak Bayu niki. Arika aran lodan nika Bayu. Kasareng Pede Sutarjana ring lod niki. Arika, karena ragané niki ayahné ring lodan nika masuk lod ragané. Sareng kalih nika. Nggih. Lanang wénten nika ya. Nika ya istriné masuk anggrek satu dua nika. Nggih. Nggih. Nah, niki, nggih, nika satu niki. Muani nanti kata niki. Titiang nunas niki majeng ring krama, malih niki niki, Pak D. Niki masalah kebutangan. Titiang mamanah-manah masih niki sareng ragané, sareng pengurus. Mangda santi dulu ini, mangda aktif niki mangda. Sapa sira makayun latihan masanti urusan. Niki masalah kebuntangan, niki titiang kénten tiang lumut niki sareng ragané. Cék niki barang duéné pun, napi sekirang ring kebuntang nika. Santukan ring kebuntang nika sami agak kénten nika. Ritatkala tiang kari dados pengurus gong niki. Ampun ya becik tiang nika, mangkin kan sanuning tiang. Karena pengurus gong baru niki. Nah, nika ampun dari tatkala titiang kari pengurus gong, ampun nika ngambil titiang. Ingat nika asal titiang, tapi ustaz ni, jadi nika asalné kan persidangan nggih asalné nika. Datuk titiang kari aktif, dan kari aktif penyarangan ring dalem niki, tiang ngragi niki. Ring odal ring dalem niki jagi ngrauhang sesuunan ring siki. Niki saking, memang saking, tapi wastané wénten geguét saking dalem niki. Ritatkala nemu purnama tilem. Sesuunan ring siki ring Balibit rauh enten niki. Santukan niki Banjar Munggu ngulihan ayah-ayahan, omong-omongan. Adi tiang nunas, ayah-ayah banjar duéné, mangdané nglantur niki kénten. Pertama niki ring Melanting sampun mamargi antar. Ring désa mudah-mudahan niki mamargi antar. Adi tiang nunas niki majeng ring krama, napi wastané, ritatkala titiang mréntah niki, ampun matang tiang dulu nggih. Nggih. Tiang niki méntah, tiang niki méntah, méntah. Orin tiang kajeroan niki, napi wastané, matang tiang dulu ya. Yén ten cocok yén tiang, ampun tiang, ampun tiang, jani tiang suud. Ada niki. Nika niki, tiang ten pedih dan niki. Dan yang penting niki krama niki sadar, tiang perintah. Yén ampun tiang perintah, berarti ten tiang né, né mamargi niki sesuunan niki ring. Ya tiang menunas ica niki ring Ratu Dogol. Napi ten uning Ratu nya né? Aduh, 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 niki. Dan Nggih. Niki tiang nunas niki, ampunang niki. Sami niki sareng PKK niki tiang nulung masih niki. Sareng PKK, malih dengan niki satu PKK tiang. Tiang nulis niki. Nggih. Nggih, Pak. Niki ini telepon kula, lantur tiang. Nggih, Pak Wan. Lurusan. Niki waktu odah niki wénten pemasukan saking Kobong niki, ko anggo prasida mungkin nangun beguntangan. Yang puniki dados pesanti, ring santi puniki kendalanya puniki, beguntangan puniki wantah sekang gong. Yén pun nyanyi nika pun wénten ring banjar wénten. Nah, titiang nunas mangkin ring Pak Pengurus, sareng ring Mangku. Sira, sapa sira jagi kagét kanggo ngurus. Wénten sapunika cek dumun dukungan pikiran, yén pikiran, nah, nggih, mangkin puniki titiang ke depan puniki, titiang jadi Sampai punika puniki malih 2 bulan niki kan ada lomba, puniki kan sampun sampai lansia puniki pacang lomba puniki bulan November. Nah, ya, 65, 65. Istri lansia, istri tiga, Inggih, sané siosan, wénten malih. Inggih, Pak Kadé. Suksma puniki indik galah. Karena niki titiang wau niki nggih, rancang niki, mangkin sampun medal-medalan, pikayun duéné, abdi selanturnyané niki, ngéten. Napi Tapi asalnya niki titiang polih ngragi saking Banjar Dharmayasa niki, polih tiang rembag sareng diwastané tiang adat duwé ipuné. Ritatkala ngayah ring banjar, nika tan masora kulkul dados ngayah. Nika banjar niki, gitu. Yén sampun ama munyi kulkul, tan pun dados ngayah, gitu. Ring Banjar Dharmayasa niki. Makané mangkin titiang nunas ring banjar niki, ulang semeton duéné. Niki tiang ampun piragi niki timbang tindih niki, berita niki, napi tiang ten nggih ten tiang nyawab. Nah, mangdané ring Parung niki mamolihang sané pamargi niki. Mumpung niki, Pak Dek, nagén sapunika, titiang lempar niki sareng semeton duéné. Punapi, niki ring Dharmayasa, ritatkala ten mamunyi kulkul, contoh niki nggih, niki ring Anggrek 12. Karena niki mengejar waktu, titiang nunas ayah-ayah Anggrek 12, istriné niki mangda ngayah ring banjar, dan karena ing ngaryan upakara niki akéh, ngéten. Niki santuk ring waktu rika ten titiang ngerti kulkul lén, makané titiang arah, ya, titiang ring Bapak Waji niki, titiang nunas sareng pengurus PKK niki, ngeser jebos sané kayun, agapi sané mrasidang ngayah ka banjar. Astungkara, ri tatkala nika akéh sané ngayah ring banjar nika. Nah, nika. Ampura niki ping banget. Pamargi titiang sareng pengurus, antuk niki durung koordinasi, mangkin titiang nunas, sapunapi sapatutné titiang. Nah, nika pinunas titiang. Mangdané tiang gampang ngaryanin ngamunggah niki ring tatkala wénten atiwa-tiwa. Contoh niki raga ka ngaryanin ring banjar niki. Nggih, amun nika, titiang nunas mungkin masukan saking semeton banjar sami. Niki sampun titiang, apa sané, ngicén pamargi niki saking Dharmayasa niki. Nah, sadurung, pertama, sadurung kulkul mamunyi dados ngayah ring banjar. Yén sampun kulkul mamunyi dados matempo niki. Ngéten. Ah, satu niki, tiang contoh tiang niki I Madé Peno. Karena titiang niki, napi wastané, tenaga ipuné sangat dibutuhkan niki. Angkit dan karena kulkul ten memunyi dan titiang tunas titiang mangda ngayah ragané. Aryanan bi panjang niki kénten. Nggih, amunika titiang, mangkin icén titiang masuk-masukan saking semeton tiang sami, mangdané gamblang titiang munggah niki ngaryanan kabuat niki ring banjar kénten. Nggih, barisan. Titiang, nggih, sampun mamargi. Ritatkala wénten atur utawi pangabénan puniki, yén sampun gendong duéné nénten masuara, iraga kari dados masidang artiné ten ngambil kasebelan. Anggep ané ngelah nika kari sirep sané ngalin punika. Disampun yén suara gendongan dué, gendongan banjar sampun masuara, pastika sampun iraga niki sareng sami krama banjar kami keni kasebelan. Sebel kénten kasar titiang. Yén wénten pamargi ring suang-suang pakubon utawi paumahan utawi griya nika wénten mamargi sakadi déwa yadnya nika ragané kangkat matempo kénten. Tan ragané kénten diastun yén kasaran titiang diastun yén ragané kal jagi ngayah ka banjar nika matempo dados. Nika ané sampun mamargi, sané sampun langkung. Nah, nika kaping pertama sané kéntenan titiang, purun titiang aturang. Kaping kalih niki mangkin kan sampun mepah wénten mangkin anggrek, anggrek satu, anggrek dua, anggrek tiga, anggrek empat. Napi niki tanggung jawab dari anggrek, masing-masing anggrek dari A sampai Z punika? Ya, ritatkala umpami ring anggrek satu atau dua nika sakadi ring Pakuaji kénten umpami. Nika apakah anggrek niki yang bertanggung jawab sepenuhnya nika pamargi-pamargi puniki dari A sampai Z nika sampai nglangkung, sampun pamargi pangabénan utawi sampai hanyut. Nah, nika terus anggrek ané tiosan punika punapi kéntené, napi ngwantu, napi sebab anu nika untuk memperlancar, untuk kénten niki pamargi ya. Nah, nika mangdané jelas naler niki kénten. Niki pang ten nyan, anggrek satu, anggrek dua dini ngayah nelianan dadi mau pamit pang ten kénten. Nah, niki kebersamaan puniki né tunas mangkin kénten. Niki sandang naler baosang niki mangdané ngemengah niki mangdané raga tetep ajeg niki dados siki raga ring banjar. Nika néné dados tunasan titiang kaping tiga né, pamargi sané wau kanikang sareng titiang dinas. Karena niki alat-alat untuk kéntené pamargi ring ngayah ring banjar nika kirang sakadi kompor, talenan, napi suwir nika utawi nampan utawi talam punika, nika naler kénten naler dados masih nika punapi pamargi-pamargi mangdané wénten ritatkala wénten iraga nyanggra pamargi atiwa-tiwa, napi suwirné niki déwa yadnya ring banjar nika. Nika néné tunasan titiang inggih. Inggih, semua abakti. Niki indik pah-pahan pakaryan niki, ané saking rapet ané dumun sampun kasobiah niki, sampun setuju sami niki. Indik tiang kan sampun terang ke ritatkala wénten atiwa-tiwa ring anggrek satu dua, ragané wénten tadi napi niki, ring banjar apa ring sétra niki? Niki kan wénten, oh, kan wénten. Ritatkala atiwa-tiwa wénten ring anggrek satu dua, ragané né ngrombo nika sampai tuntas. Wénten. Anggrek tiga, empat, lima, enam, cuma ngaryanan penegan wénten sareng anté. Éwusan nika, anggrek tiga, empat, lima, enam dados budal. Sampun mamargi waktu niki, anggrek satu dua meneng ring banjar. Baik nika lanang istri, pateh nika. Ring ritatkala ring sétra niki, nah, titiang perjelas niki. Ritatkala ring sétra niki, napi pun acara ring sétra nika, anggrek satu dua yang bertanggung jawab dari akhir, dari awal sampai akhir, énten. Niki cuma banjar niki nunggu, orang yang nunggu, gitu, nya, mulai bibit tepuk dia. Konyang mulai yang mani-mani nih. Dia, kadang dia nak, bijak pun teko, gitu. Ten mesti. Nah, nika sami niki sampai-sampai niki Bu Eka nge-share di PKK niki. Tiang ten nyawab niki, cuma tiang dinas niki nyawab. Nah, dan masalah niki, tiang nunas ampura niki, tentu tiang, nak tiang madaja niki menang. Janten nak lingsir niki ngeten. Saget ampun alih tiang, tiang kurang tiang. Tuh, Pak, PKK boleh tuh, tiang. Sing, itu dia. Karena niki pamargi saking sumur kan nak belum enten. Wus nuja, wus prasida, PKK nika malih negak ring kantin ne. Kadén tiang nggih, dan kemarin boleh tiang kan menang gojek. Sing ada nyen di kantin, ngeten. Ini ayah-ayah niki, niki sampun mamargi niki ring Anggrek kedua. Titiang nunas ring Anggrek 3, 4, 5, 6, mangda induk niki ring Anggrek 1, 2, ngeten. Antuk kan niki, nah, pertama niki, boleh kalah 1 hari, 2 hari niki, karena kan nunas dewasa waktu itu. Titiang nunas, tapi tiang pacung sedang pengurus sareng tukang banten niki. Mangdane Anggrek 1, 2, titiang nunas pakaryan. Sami Anggrek 1, 2, istrine sami rauh ka banjar. Waktu rika, gitu. Lanangne niki ngusul mangdane ri jam 1 nika ngaryanan sate. Titiang icen niki anggrek ipune. Nggih, benjangne ngaryanan. Tapi jukut manten. Nggih, icen ya, sampun mamargi antar. Titiang nunas ring Anggrek 1, 2 lanang niki, ten mulih ten niki anggrek niki, tetep ngladenin banjar duene. Napi kekirang-kekirang ring banjar nika, anggrek nika, lanang nika bertanggung jawab. Contohnya niki kirang, napi wastane don dadap, anggrek nika mamargi, ngeten. Insidene mesti ngeten. Napi kekirang-kekirang ring ngeten, sami anggrek lanang isi itu berkewajiban ngeten niki acara niki ring banjar niki ngeten. Enggak, Dek? Ini ring ngeten niki ring sentra. Adi tiang nunas niki ring lanang niki, napi wastane, ring sampun nganyut niki, sampun budal niki nyareng nganyut nggih. Ini tiang niki, ten ajak tiang mana? Nah, niki, tiang nunas niki, petakenan Pak Dek niki, mangda wenten geguet, istrine ritatkala mamargi ngelodan niki, istrine sampai ke lod, mateng. Sakadi ne dumun niki, ane sai-sai tepuk tiang niki, ritatkala tiang kari ngayah dados gong niki. Dan istrine kadi berandam, istrine ngauhan lanang kan yen kita. Nggih. Iko nunas tiang, ayan di kita, tadi yang masih ada di tukad, cuma ring Cetro wonten niki, apa niki oleh tiang, tadi tiang masih niki. Ini kita niki, sekarang gong, tiang gong niki, tiang nunas. Mangda becik-becik niki gong ruyen niki ring kita nggih. Pangda menggador cara ibi niki paling griong cenik apa ke poji niki. Tiang paling niki ngalih riong niki kita. Ampun ya tiang mantan tiang gong di jok ada tiang tu tepuk tiang. Ada tiang mengutang kan waktu memukul dengan lanang. Nggih, ketemu nika ring niki, ring bus nika. Antuk kan nika, adi tiang nunas pertanggungjawaban saking tiang gong niki, ritatkala nyelek gong ruyen niki ngeten. Bantu kelancaran nika, napi jak minta titiang ngeten, untuk pembaruan KK nanti akan per ngeten, seka bedik kalau ambil tiang niki, karena ten pesidang, tiang ambil samian langsung, santukan niki berjalan beriringan nika program di desa, di banjar, ngeten, sami-sami bisa memargi, seka bedik tiang niki ngeten, lagi perbaiki administrasi duene. Tiang nunas niki sarengan bantu tiang jebos, untuk napi jak enten tiang, enten update ngeten. Mangda napi sane proaktif sekali omongne enten Pak BPD tadi, ikut membantu tiang proaktif. Enten ida dane untuk diupgrade juga katanya tolong dicek-cek untuk nama, tempat tanggal lahir biasanya yang sering gini. Jadi, tapi ada untuk data, ada kénténé hari raya niki, titiang nunas sané durung, mangda besok jam 10 pagi, mangda incus sami selesai. Ampura niki tiang mepet kita né. Soalnya info baru kemarin. Kemarin tiang share, kebetulan ada acara ngaben. Kebetulan cuaca juga tidak mendukung. Dari tadi pagi tiang kena makanan, tiang dari tadi pagi jam 9 berangkat dari rumah. Semua tiang jajagi. Setelah tiang sampai rumah-rumah nika baru tiang mengetahui, oh, bahwa informasi ada yang full sampai, ada yang tidak sampai ke warga-warga nika. Agatné niki tiang édan. Tapi ada ke rumah-rumah, sekali sing pelih sing bo kénten warga yang memang tidak dapat informasi nika sekali lodné i kénten keluarga almarhum Dek Duara sama sekali tidak ada informasi sampai sana di Bu Haji, ke kénten penduduk-penduduk mendatang kénten niki karena tiang kendala di nama niki. Mangda memperlancar niki, tapi istilahnya, tugasnya Pak Rian, dia niki, sapa sira sané durung kénten masuk ring grup banjar niki, mangdané gelis nyetor WA niki. Niki pang gampang niki, dan duéné nge-share. Mangda niki nyén, tapi wastané, dan madué WA niki, dan kan uning niki. Nah, wénten masih niki, madué aja WA, tapi nak tulis kan niki dan baca niki gitu. Nah, niki tulis penting niki bagi Pak Rian dinas niki, untuk niki wénten share-share ring WA nika. Mangdané semeton ring satu keluarga nika mangda kawehan. Nggih. Nggih, sampun nika saking titiang. Enten malih. Dan Untuk pendatang yang sudah punya KTP Gulingan, Banjar Munggu, kembali ke wilayahnya masing-masing, gitu. Karena kurangnya pelayanan dari penghulu duéné sané dumun. Nah, itu keluhannya. Makanya ada beberapa pembangkang tidak membayar. Tapi setelah tiang jajagi mau, tapi masih ditunda, gitu. Nah, itu. Itu, dua, kan ada program untuk yang lansia gitu, yang sudah masuk ke Banjar Munggu tidak pernah ada penyampaian dari pihak dinasnya. Itu keluhannya. Tuh, tolong yang dué prajuru mungkin tolong dijajaki. Nah, itu karena dia keluar bagaimana aturannya di dinas, karena dia bertempat tinggal di Gulingan tapi statusnya di luar. Ya, nanti permasalahannya bagaimana nanti? Nanti kan yang takutnya ada permasalahan yang pedalem tiang gitu. Nah, niku karena ada di wilayah kita. Nah, niku terutama. Dah gitu urusan adat niki. Terutama nyama Bali niki. Sané wénten ring lingkungan raga niki. Ya, atau kan wénten Nyepi, wénten napi wastané, pecaruan désa nika tidak dapat arahan. Tiang nunas ring prajuru adaté mangda nyobiahang nika surat-surat napi pastinya gitu. Karena niki penunas ican adat dan kamu sareng sami nunas itu mangda rahayu. Nika, lah kénten paling siki kan niki masalah atuh tiba. Mudah-mudahan niki kira-kira ancar-ancar 19 juta nika terpenuhi gitu. Kalau bisa lebih nanti tiang maunya gitu. Upakara bisa diperiksa malih. Kita tiang minta pengurus nika untuk tim untuk membahas masalah buku nika, upakara nika. Apalagi niki wénten kami tiang tambahan gitu, tambahan upakara dari asané muput ngénten. Mangda nyén dari hak nambah sami miwah ngénten. Mangkin tunas tiang ring juruné yang sampun sering sané muput bakta ke griya nika bisa. Tapi kalau sudah di tempat upakara, apalagi hari H, niki mangda sida juru titiang tegas. Tapi karena acara niki sampun mamargi puluhan tahun, ampun mamargi dan nénten piambak nénten pangkan yang piraga kiwa sareng sami nénten pangkan tegas niki satu sampun mamargi puluhan tahun. Oh, Titiang nunas ratu mangda ngamargiang niki ten nyidang tiang gitu. Oh, punika yang sampun ya indik upakara ka griya napi tambahanan sebelumnya ngiring gitu, pang tegas, pang ten niki cara panggih titiang tetep piranti duéné dipanggil tambah gini, tambah ada, makin bingung nanti. Dan maka yang pang ten tuan rumah niki yang bersangkutan, kelihatan karena realiti bertanggung jawab untuk pengabdian niki gitu. Tolong suruh juru duitnya mendekati. Pang bisa dipertanggungjawabkan gitu. Nggih. Nggih, nika dari lima ke dados niki, tios nika pateh kali. Ulam banten, nika malih. Malah nambah niki. Nggih, ini ke nika wau, ring Siwa nika, daksina gedé ke lima ini kado, mitang ke. Teka-tekanan tiga. Nggih. Kan tidak semua Siwa itu. Kan tidak semua Siwa ini kan. Nggih, niki yang perlu niki. Niki titiang niki bakal niki belum ada pedoman buku saking dalem. Mudah-mudahan buku abik-abik atiwa-tiwa nika, ini sané sobiahang ring Perbanjar nika segera terwujud nggih. Nika ingkang tiang doan nggih. Nggih, mudah-mudahan gelis kami ke saya nggih. Nggih, tahun nika puput nggih. Pedoman sareng buku nirama niki. Cuma niki hasil wénten niki dikurang niki. Dumun ngarian lima, mangkin ngarian siki. Niki santukan ring dalem sampun titiang, tapi wasane ngrereh tukang banten, ngrereh tukang étéh-étéh pun niki sané ke, tapi wasane sané kekirangan, sané ketambah nika sampun titiang sareng tukang étéh-étéh, sareng tukang panjang, tukang banten sampun titiang sareng. Niki tinggal ring rapat dalem wénten niki. Memberikan ucapan banyak terima kasih. Nika yang pertama. Terus yang kedua, niki, ke depannya, karena kita sebagai garda terdepan selaku penguasa wilayah itu adalah sebagai pelayan masyarakat, pelindung masyarakat. Apa pun yang menjadi keluhan-keluhan di bawah, mungkin ampura banget niki, itu adalah tugas dan tanggung jawab selaku kepala wilayahan. Sesuai dengan keinginan yang terdahulu untuk mencapai yang diinginkan sesuai dengan visi dan misi. Apresiasi niki, selamat bertugas untuk Pak Kelian Dinas ya. Kita hanya bisa mengutarakan unek-unek kan enten Pak Kelian ya. Di forum. Pang ten yang malih bos di luar iraga majagjag. Yang pertama terkait dengan mungkin tiang jawab dumun ring usulnya Jero Mangku nika. Usulan gabungan seni dan budaya semua bagus. Napi ja gaé di Banjar Munggu tiang setuju. Karena ini adalah seni tetabuhan geguntangan, apalagi wau nyikan mengacu kepada tiang khusus menarik sekar gong. Sampun mamargi antar, ampun niki galah, titiang nunas geng sinampura, yén iwang titiang matur, né wau, titiang nunas geng sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.